Yesu ende tori gonkwani ndoche. Amen. Ogaro, mi ni mchungaji katika kanisa letu la Getuli PAG. Chifamilia mogaka oyo iga goetera ase okorara kwe mogaka one intwe totwete tweboka-bokie. Matendo ya Mitume mlango wa tatu. Kuna kitu nataka nizungumze kutoka hapo. Ana okay, nitasoma katika lugha ya Kigusii lakini nitatafsiri katika Kiswahili ama Kiingereza. Petero na Yohana, Petero na Yohana nigo barenge gotiira gochia ase Hekalu chinsa chi'ogosaba chinsa kianda. Na omonto oyomo orenge rigata korwa okoiborwa kwaye, ore kobogorigwa nabaanto na kobekwa kera rituko ase egesieri gi'Hekalu kiare korokwa Egesieri Ekiya, erinde asabe ebiegwa ase abwo baare gosoa ase Hekalu. Agachia korora Petero na Yohana kobagosoa Hekalu ime, agasaba bamoe ebiegwa. Petero akamobeta amaiso amo na Yohana, akabora, Torigererie intwe. Akabarigereria, osemeretie ng'a naegwe egento korwa ase bare. Korende Petero akamotebia, Efetha timbwati, nonya netaabu, korende eki mbwate naki ngokoa. Ase erieta ria Yeso Kristo o Nazareti, tenena na ogende. Nafasi ya kuombaomba watu wanapoingia katika hekalu, abasabe kende ekero banyare koba bakomoa. Korwa Petero akamotebia ng'a efetha na etaabu eyio ogosaba ntobwati, lakini Petero sieti akwana taabu, oria nomonto omonene chimeri, alikuwa ni mtu tajiri, alikuwa na na vitega uchumi, eh, monyorete Yeso ekero ako agochi korandia, iga agoteba ng'a nsukiri. Maisha yako kwa jina la Yesu wa Nazareti, simba kutoka kabila la Yuda, simama na uende. Erio oteba ng'a tatenena, akaboramborera okoboko okoroko. Obogima obo motagete omonto akoramborere okoboko noro eruri, motagete omonto agosiire enchera gete, omanye gotenena ase erieta ri'Omonene. Omonto o Nyasae atebe amina. Haleluya! Biblia inasema kwamba akaweza kumnyoshea mkono, alimwambia fedha na dhahabu sina, lakini kile niko nacho nitakupatia kwa jina la Yesu wa Nazareti, simama na uende. Lakini hakusimama, akamnyoshea mkono akamwambia Yesu Nonya ekero Yeso arabategete akore akore egento, netakeire omonto abeere ang'e asore, oyo okoramorera okoboko akoimokie ase erieta ria Yeso Omwana o Nyasae ore moyo. Oh, haleluya! Nataka kusema kwamba mambo hayakupaki kawaida katika mlango mzuri wa kuingia katika hekalu. Omonto oria baratende komokora rituko, ekero ekero Petero aikorora, akamokwanera Erio agateba ng'a akaba mozima aliposimama akaanza kutembea, na akaanza gotara. Erio agateba ng'a akaingia pamoja na wao katika hekalu, ndani ya hekalu. Ebinto bigachecha. Baria bare kobuga ng'a nabotambe abaramonyore ase okonya goseberera ase emerango aye isiko, bakanyora nere osoire ime ase erieta ria Yeso. Omonene ngocheche are ebinto bia botambe aria ase abanto babwire na orakwere. Nyasae ngocheche are ebinto bia goetera nao bagokonyora. Bayore Nyasae obwakire kweturansa gochia ase ebinto ebinene ase erieta ria Yeso Omwana o Nyasae ore moyo. Oh, haleluya! Kwa kikawaida katika mlango mzuri waliotarajia kumuona. Nabo naende bakonya gogo bagocha bamanya bachera ase bakorusia egetabu keria kiabo ekemwamu. Abanto abwo nabo baria batari gocha ekero orwarete mbari gocha. Abanto abwo nabo baria batari gocha ekero gwakureirwe. Abanto abwo nabo batari gocha ekero obwate obokong'u. Lakini igo nachire ngotebe ng'a ase erieta ria Yeso, Omwana o Nyasae ore moyo, oyobogete korwa ase abakure, nabwate chinguru chiaye chi'ogochiira chi'ebichando na amakong'u aya twabeire goetera kogoetera ase erieta ria Yeso, Omwana o Nyasae ore moyo. Na bono nkonya korigia egento eyende tigwachia kobwatera okorwa ng'a nkobwatera buya. Abakwe Yeso. Bwana asifiwe. Baria babugete ng'a bagocha babunchete gisiringi, bamoretere, bakanyora egento keria giokoimokia gisiringi kere nsabu bosa. Bakoboria ng'a huyu jamaa alienda wapi? Bakanyora akayanga karia are kobeka, ekero kamwanchire ng'a omonto oyo iga mokonye, ekero motagete komokonya omogambi namanete, akanyora okoruturwa obatigire nse agwo, bakanyora are ime, bagatuma omongencho bw'amagoro aye, egati yaye bono bagotuma amatoro amatambe, mwabeire mogontiga isiko, rara nasonire ninche maiga ase erieta riane. Ase tiga abasoyie ase. Inche omomura omonene omokobe, na omong'ina Ruth. In front, in front of you, ni family ya the great eh, Makwabe, omong'ina Ruth. Bono nabakwanera amarieta. Toiranerie mbuya mono Nyasae, ase eng'encho orendire omogaka korwa engaki atogete ase ense eye goikera okogenda kwaye. Number two, the friends, family na abanakenyoro abaremerire mbuya mono ase ogotoika amo in terms of financially, emotionally and spiritually. Mbuya mono moseseniwe. Number three, ekero mokogenda abairi abasani, mogende na Nyasaye moike buya. Nabo togotigara, totigare nomorembe. Fans kemuma, tosesenire na abana babere, omwana omonene akorokwa Fidel Omare, na oyokabere akorokwa Gifton. Eyio nere efamiri yabo. Eyakabere akorokwa Esbon Obare, nere nasesenire nomwana na omong'ina oye. Takobakwanyera? Nagokire, mwachire gotoa pole, na Nyasae abasike. Esboni Obare, inche omomura o kabere, kwamboka, oyo omwana one, korokwa Daniel Praise Esboni. Masiasa ambao walikuwa mahali hapa, wachungaji, kamati ambayo imeongoza ibada hii, makanisa yote, marafiki, nekenyoro na mwensi nabakwanire mbuya more tingwati ayande akwane nekeri ndatebe ng'a tiga Nyasaye abasesenie buna endugu ya yarwa vote of thanks baria mwatenena at large PAG mwensi SDS tiga Nyasaye abasesenie tiga Nyasaye abasesenie kwa niaba ye family ngoteba kera oyomo Omonene amosesenie, naende ki mokogenda, tiga mogende nomorembe, naende mogenderere gotosaberania, tosaberanie twensi, ase eng'encho all of us we are in this journey ya kutoka na wale ambao wamebaki milimani kanisa PAG na ngata preach mahali ambapo nahubiri nanyi Bwana wa amani awabariki mnaposafiri msafiri salama na mwesi pi Nyasaye tikaba amo nainwe naende Omonene Yeso abakwe, Omonene Yeso abakwe naende. Nabo togokong'a ase Omonene, nonya oyominto makwagotiekire korara, intwe aba tore nobomoyo goika tokong'e. Ntogwa totenene ase Omonene bokong'u chingaki echi iga chionsi Nyasae atorende. Mbuya mono abamwachire aiga mwensi pi korwa omogaka makwaba akararete, ayare mwakorire intwe mwanyabanto. Ntokonyara gokora kende gionsi, ase onsi tiga toiranerie Omonene ng'a mbuya mono. Rutu Kerubo Makwari. Eye nere efamiri mokwabatigire magega ase mokogenda kamoranche. Kera oyomo kagoika enka yaye, gakeinyore enka eye, atosaberanie. Marehemu Mzee Makwabe, mke na watoto na wajukuu, Baba ukazidi kuwabarikisha, ukawatetee. Wameanza safari mpya bila baba.